Бещтокъуэ Хьэбас ди усакӏуэ пэрытхэм ящыщщ. Дэтхэнэ усакӏуэм хуэдэуи абы гуузлыуз иӏэм усэ куэд къигъэщӏащ. Мы нэтынри къэзыгъэщӏар гум щыщӏэ гузэвэгъуэращ. Хьэбас и гъусэу куэдым и гугъу тщӏащ. Адыгэбзэм и ӏуэхур жытӏэу дызэхуэза щхьэкӏэ, анэдэлъхубзэм и гукъеуэхэм деж дыкъыщызэтеувыӏакъым. Адыгэбзэм и ӏуэхур къыгуэхыпӏэ имыӏэу лъэпкъым нэгъуэщӏ гуныкъуэгъуэу иӏэхэми пыщӏащ. Зым адрейр къытопщӏыкӏыж, зым адрейр къелъхуж. Хьэбас псалъэмакъыр Нидерландым щыщ щӏэныгъэлӏ Лок Арнольд ди бзэм теухуауэ илъэс зыбжанэ ипэкӏэ игъэхьэзыра тхыгъэмкӏэ щӏидзащ. Во многих образовательных контекстах кабардинский не используется как средство обучения, его только преподают как предмет. Кабардинский также не используется в качестве первого языка для обучения грамотности, поскольку дети обучаются чтению и письму на русском. Мыбы схемэм бжыгъэ гуэрхэр къыщехьри, абы елъытауэ, в самом лучшем случае статус жизнеспособности кабардинского языка оценивается уровнем 4, но он может спуститься даже до уровня 6б в ближайшие десятилетия, если передача языка от поколения к поколению будет продолжать слабеть. Исследуя тему двоязычия кабардинских детей, мне стало понятным, что подавляющее большинство детей из деревень знали только свой родной язык, когда начали ходить в детский сад. Это полнедневная программа, продолжающаяся 3, а иногда 4 года, предоставляла многим деревенским детям значительный контакт с русским языком перед началом обучения в школе. В начальной школе родной язык не играет главной роли в образовательной системе. Для него может отводиться 2-3 часа в недельной программе. За то короткое время, когда я мог наблюдать за уроками, я заметил положительное ударение, делаемое на культуре и поэзии. Но ударение на чтении и письме показалось мне не таким сильным, что важно в случае с русским. Мыр дэ ди щӏалэхэми гу лъатэу къыщӏэкӏын проблемэм и кууагъым. Мыр къытхэплъу лъэныкъуэкӏэ къыщыту къытхэплъу мыбы ищӏа анализым хуэдэ сэ срихьэлӏакъым. Пэжӏэ? Уэ дауэ пщыхъурэ? Узахуэу къыщӏэкӏынщ, Хьэбас. Дэ иджыпсту адыгэ уэду доплъ мы ӏуэхум, ауэ щӏэныгъэлӏ уэду демыплъу фэ изоплъыр. Адыгэ уэду уеплъа нэужькӏэ щӏэныгъэлӏ уэду умылъагъун гуэрхэр къэплъагъуу къыщӏэкӏынщ, ауэ адыгэ уэду уеплъа иужь тӏэкӏу губжьыр сытыр къыптокӏуэри, акъылыр къыдегуэри, гу зылъыптэн гуэрхэм лъумытэфыну къысщохъу. Мы щӏалэр пщтырагъи зыри хэмылъу, мо щӏыӏэ-щӏыӏэу акъыл жанкӏэ лъэныкъуэкӏэ къыдэплъри, зэрыжыпӏащи, куэдым гу лъитауэ фэ изоплъ, Хьэбас. Жылагъуэ Зэхуэс жылагъуэ организацэ жаӏэу зыщыплӏ щыӏэ я нэхъ мащӏэр. Бзэм и ӏуэхур укъуэдияуэ, щӏэныгъэ хэлъу бзэр хъумэным, бзэм зегъэужьыным теухуауэ мис мы гупым лэжьыгъэ хъарзынэ ирегъэкӏуэкӏ, а лэжьыгъэм мис мыхуэдэр кърикӏуащ, жу щапхъэ сэ сщӏэӏым, уэ пщӏэрэ? Нтӏэ, тӏуми щыдмыщӏэкӏэ е гуэныхь къыдохь, е сэ сщӏэрэ лэжьыгъэшхуэ екӏуэкӏыркъым. Пэщӏэдзэ классиплӏыр анэдэлъхубзэмкӏэ еджэу зэреджэ бзэ, язык обучения урысыбзэкӏэ тхуэмыщӏыжмэ, ди ӏуэхур нэхъри ӏисраф хъуну. Сэ къызгурыӏуэркъым, къызгурыӏуэуи щытакъым. Дауэ зэрыбжесӏэну, анэдэлъхубзэр классым и бжэкъуагъым къуэгъэувэн хуей щӏэхъуар? Хыщӏ гъэхэм екӏуэкӏа экспериментым псори щыгъуазэщ. Абы теухуауэ сэ ӏэджи стха, ӏэджэри спсэлъа. Абы зэреджэр Къармэхьэблэ экспериментщ. Къармэхьэблэ экспериментыр ар Тэрч районми щекӏуэкӏа. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, Сабий пэщӏэдзэ классым щӏэсым а бжыгъэр зэхихыу, бжыгъэцӏэр къигъэсэбэпу, а бжыгъэмкӏэ хэлъхьэныр, хэхыныр, гъэбэгъуэныр ар анэдэлъхубзэмкӏэ ищӏу емысамэ, иужькӏэ хуиту а бзэмкӏэ операцэ гуэрхэр ищӏыну, ирилэжьэну къытехьэлъэну ӏэмал имыӏэу. Ар уи етӏуанэрауэ а пэщӏэдзэ классхэм пэщӏэдзэ классхэр Зэреджэ бзэуэ анэдэлъхубзэр тхуэмыщӏыжмэ, абы хэщӏам и закъуэкъым иджыри хэщӏыну. Къэкӏыгъэцӏэхэр дэ цӏыху балигъхэм тщӏэжу тӏощӏырыпщӏ. Хьэкъун Барэсбий и псалъалъэм минрэ щитхурэ итщ. Бжыгъэцӏэхэр хэкӏамэ, плъыфэцӏэхэр хэкӏмэ, къэкӏыгъэцӏэхэр хэкӏмэ, къанэр сыт? Кӏэщӏу жыпӏэмэ, абы теухуауэ щапхъэ куэд иджыри уэрэ сэрэ тхуэхьынущ, ауэ проблемэшхуэщ мыр. Бзэр тӏэщӏэкӏмэ дылъэпкъым, акъыл ин ухуэмей, къыбгурыӏуэу а тӏэкӏур утетыну дунейм. Бзэм и макъхэм ди тхыдэр, ди лъы, ди псэр хэпщащ, бзэр тхъумэну зымыдэр ди биям къагъэщӏащ. Бзэр тӏэщӏэкӏмэ дылъэпкъым, лъы зыщӏэтыр фысакъ, Псы зыщӏэтыр текӏуэту вгъэӏу бзэ хуабэм и макъ. Адыгэбзэ щымыӏэжмэ, адыгэ щыӏэжкъым. Ар жызыӏэр си закъуэкъым, мо Голландием къикӏа щӏалэми жиӏащ. Бещтокъуэ Хьэбас ущепсалъэм и деж зи гугъу ищӏым ухешэри, и гупсысэхэр къыпкърегъэшасэ. Аращ-тӏэ, усакӏуэм и гупсысэ кӏапэр къунтхщи, ар зэ къэбубыдмэ, узыӏэпешэ, уегъэгупсысэ. Адыгэбзэм, адыгэм и ӏуэху жыпӏа иужь, узэгупсысын мащӏэ-тӏэ? Дауэ тщӏымэ, дауэ хъуну жеӏэ егупсысын хуейщи, сэ сщӏэ мащӏэ бжесӏэн. Япэрауэ, пэщӏэдзэ классхэм, пэщӏэдзэ классхэр анэдэлъхубзэмкӏэ еджэу тхуэщӏыжыным, тхуэщӏыжынуми абы дыпэмыплъу нобэ лэжьын хуейщ. Лэжьын хуей куэд къонэ. Мис мы мыбы пыуву зы щапхъэ Путин и доклад гуэрым хэсхын. Совместное заседание Совета по межнациональным отношениям и Совета по русскому языку 19.05.2015. Особое внимание необходимо уделять школьному образованию. Здесь у нас задействованы 89 языков, из которых 30 в качестве языка обучения, а 59 как предмет изучения. 30 в качестве языка обучения. Дэ мыбы дыхэхуаӏым, дэ дызыхэхуар тхущӏрэ бгъура. Иджы сэ упщӏэ сиӏэщ, ар уэ узгъэкъуаншэураӏым, сэри зыхузиӏэжщ. Кӏуэдыжын щыхуейм де адыгэхэр япэ дищрэ сытым щыгъуэ. Уэ дауэ уеплърэ? Ди бзэ и кӏэ нэсу дыхуеиж хъунукъым. Лъэпкъ щэщӏ, мы Урысей Федерацэм щыпсэу лъэпкъ щэщӏым я бзэкӏэ Ирагъаджэ. ирагъэджэну щыхузэфӏэкӏакӏэ, дэ ар щытхузэфӏэмыкӏакӏэ, Дэ а лъэпкъ щэщӏым яӏэ хьэл-щэн гуэр диӏэкъым, дэ зыгуэр тхурикъукъым. Мис а тхуримыкъур икъукӏэ гъэщӏэгъуэну псалъэмакъыр мис абы хуэшэн хуейуэ жыпӏа. Иджы мис мыхуэдэу бзэм лей къыщылъыс лъэхъэнэм. Бзэм ирилажьэхэр бзэм хуэмышэрыуэжу щыхъуа мис мы лъэхъэнэм гъэщӏэгъуэн къекӏуэкӏар. Къекӏуэкӏари тхылъ къыдэкӏа адыгэ хабзэ жери, адыгский этикет. Ирахьэжьэщ адыгэ хабзэм теухуа щытхъушхуэри, сэ жысӏэркъым адыгэ хабзэр яджын хуеягъым жысӏэу. А яджыр мыяджурэ щытхъушхуэм хуэкӏуэри, ар зы лъэныкъуэкӏэ. Модрей лъэныкъуэмкӏэ адыгэ мамлюкхэм нэхърэ нэхъ лӏыгъэшхуэ зезыхьа дунейм темыту, адыгэ мамлюкхэм нэхърэ нэхъ лӏыхъужь дунейм темыту пропагандэ къикӏыу хуежьэщ абижми, Псыпитӏым хуэдэу зыхэхуэжащ мис а псалъэмакъ ехьэжьар. Зыхэхуэжри адыгэ тӏэкӏу дызыгъэжей псалъэмакъ хъуащ. Мис мыхуэдэ мы лъэпкъ щэщӏым дахэту дыкъэнэным и пӏэкӏэ. Ди литературэм щӏэблэ узыншэ, щӏэныгъэрэ щхьэрэ зиӏэ щӏэблэ къыщӏэувэным и пӏэкӏэ. Мис апхуэдэ псевдоидеологием и хьэуам дыхэбэукӏыу щӏэддзэри, щхьэлъэныкъуэ ткъутэу, щхьэлъэныкъуэ тфыщӏу дыщысу, дыхъуахъуэу, ди лъабжьэр зэрыщӏэкӏым гу лъыдмытэжу е лъыттэжыну дыхуэмейуэ екӏуэкӏар. Илъэсищ, илъэсиплӏ ипэкӏэ бжыгъэхэм деж сыщыуэну. Къэбэрдей-Балъкъэр пэжым статья къытохуэ. Зытхам и унэцӏэр сощӏэж, Люцев. Мы анэдэлъхубзэ тхылъхэмрэ бзэхэр егъэджынымрэ ахъшэу текӏуадэр мы къэрал къулейсызым къыхуэну щытамэ, икъукӏэ экономикэм и ӏуэхур нэхъ зэпэщыжынущ. Мелард бжыгъэкӏэ, мелардищэ бжыгъэкӏэ къэралым ираш. Ар сэраӏым жызыӏэр, ар центральное телевидением жеӏэ. Ахуэдиз мылъку зэраш къэралым. Къыщыдэкӏ анэдэлъхубзэм теухуауэ анэдэлъхубзэмкӏэ къыдэкӏ тхылъхэр гъэмэщӏэн хуейщ, абы и ахъшэр экономикэм хэутӏыпщхьэн хуейщ. Гъэщӏэгъуэнщ ар. Ар абы и щӏыбагъым зыгуэр къыдэта ар тхам. Сэ абы къыдэтам и сурэтыр сиӏэкъым, уэзгъэлъагъуфынукъым, ауэ къыдэта хъункъым жыпӏэну ухуитщ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, дэ бзэр тхъумэну дызэрыхуейм хуэдэу, бзэр тхъумэну хуэмей къару гуэрхэри лажьэу пӏэрэ жызоӏэ. Ауэ лъэпкъыр лъэпкъыу къэнэну хуеймэ, уэри хэбгъэзыхьыфынукъым, сэри хэзгъэзыхьыфынукъым. Зыщыгъэгъупщэн хуейкъым. Жириновскэр къакӏуэу Уэ, Астемыр, уэ, Хьэбас, фи бзэр фхъумэ жоу дэ дигъэудэӏущынукъым. Прохановри къэкӏуэнукъым. Адыгэ хабзэмрэ щхьэщытхъу псалъэмакъымрэ мамлюк псалъэмакъымрэ псори зэхыхьэжа нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу мы иужьрей илъэс тӏощӏрэ пщӏым щхьэщытхъу псалъэмакъ куэдыӏуэ къекӏуэкӏа къытезгъэзэжу зэрыжысӏэри сэ зыхызощӏэ ар иджыпсту, ауэ а щхьэщытхъу псалъэмакъыр къызэрекӏуэкӏам еплъытмэ, сэ иджыпсту зыцӏэрэ сигунщ абы ихьар. Адэкӏэ сынодаӏуэ, сыт тщӏэн хуейр адэкӏэ? Сэ си гугъэра? Зы адыгэ школ итын хуейкъым анэдэлъхубзэмрэ адыгэ литературэм теухуауэ кружок щымылажьэу. Ар уиз. Етӏуанэрауэ, районхэм зы унафэщӏ искъым, адыгэ унагъуэ щамыпӏауэ, адыгэ унагъуэ щамыгъэсауэ. Районым ис унафэщӏхэм жэрдэм гуэр къащтэу районым къыщыдэкӏ газетхэм адыгэбзэкӏэ иджыпсту газет къыдамыгъэкӏыфми, газет къэс зы напэкӏуэцӏ дэлъу ящӏыфын хуей. Зы жэщым ираф газет уасэ зиӏэхэм, зыхузэфӏэкӏхэм. Мылъкур япэ идгъэщар, метрибл зи лъагагъ куэбжэр япэ идгъэщар, щхьэщытхъуныр япэ идгъэща, бзэр ӏэщӏэкӏыпэным нэса, бзэр зыхъумэр къуажэра. Уэри абы укъикӏа, сэри абы сыкъикӏа. Къэбэрдей литературэм къалэм къыщалъхуу къалэм щапӏауэ адыгэбзэкӏэ тхэфу цӏыху хэткъым. Абы куэд жеӏэ. Насып диӏэти къуажэхэр къуажэшхуэщ. Сэ къызолъытэ анэдэлъхубзэ жу обществэ щыӏэн хуейуэ. А обществэм сыт и къалэну щытын А хуейр, абы сыт хуэдэ обществэр ӏуэху мис а иригъэкӏуэкӏын? нетӏэ жыхуэпӏа тхылъхэм кӏэлъыплъу. Бзэгузехьэ обществэм хэмыту, зи мыӏуэху зезыхуэн. Лъэпкъым пэжу бгъэдэт, бзэм хуей, бзэр зыхъумэну хуейхэр хэту, ауэ зэхуэсыпӏэ, зэхэзежапӏэ умыщӏу, цӏэрэ щхьэрэ иӏэщ зыхужаӏэу цӏыхухъу зытхух. Цӏыхухъуми цӏыхубзми зытхух хуэдэу, нэхъыбэ умыщӏу, зэхуамышэсыфмэ, хъунукъым. Сэ апхуэдэу сызэреплъыр. Сэ ауэдэ обществэр зэхуэсшэсыфыну жыуэ сэ сыкъигъэгугъэкъым. Пщыкӏутӏ гъэм къуажэм сашэжри, Ислъэмей къуажэкӏэ дыдэм школыщӏэ щаухуа еплӏанэ, еплӏанэ номер си гугъэщ абы фӏащар. Нтӏэ а школыщӏэм школ тӏощӏрэ блырэ кърагъэблэгъа районым щыщу. Арати, зэӏущӏэ сыкӏуа. Зыгуэрхэри жаӏа, зыгуэрхэри сэри зыгуэрхэр жызагъэӏа, зыгуэрхэм сыкъеджащ. Абы и закъуэкъым, нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм гу щылъыстащ. Адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмрэ езыгъэджэ егъэджакӏуэхэм нэхърэ нэхъ еудыха къуажэ интеллигенцэм хэплъагъуэкъым. Лъэпкъым и бзэр зыӏурылъ щӏэблэм анэдэлъхубзэр езыгъащӏэ егъэджакӏуэхэр еудыхауэ къэбгъэнэн щхьэкӏэ, Сыт хуэдэ лэжьыгъэ ебгъэкӏуэкӏын хуейр? Абы къегъэлъагъуэ дэ ди ӏуэху зытетыр. Сэ Хьэтэжьыкъуэ Валерэрэ Нало Зауррэ я хасэм сыкӏуэу щыта зэзэмызэ жаӏэм седэӏуэн, ауэ сыхэтакъым, конгрессми сыхэтакъым. Абыхэм яхузэфӏэкӏауэ щыта бзэм и ӏуэхур ягъэкӏуэтэну. Абы щыгъуэ тета министрым и унэцӏэр Тхьэгъэпсоӏэ, Тхьэгъэпсор. Абыи Тхьэм игъэпсэу и сэбэп къекӏащ. Нтӏэ еплъыт иджы. Абы иужькӏэ къикӏуэтыжу хуежьэри, къикӏуэтыжурэ, къикӏуэтыжурэ анэдэлъхубзэр бжэкъуагъым яхупа. Лъэпкъыр лъэпкъыр къэнэну хуэмеймэ, сэ жысӏэмкӏи уэ жыпӏэмкӏи къыпхуэгъэнэнукъым. Урысыбзэкӏэ инстинкт самосохранения жыхуиӏэ лъэпкъым иӏэн хуейщ. А инстинктыр фӏыуэ лажьэу сэ слъагъуркъым. Уэ плъагъурэ? Ар уей мылажьэ, ар сыт щӏэмылажьэр, Хьэбас? Ди зэхэщӏыкӏыр нэхъ мащӏэ хъуауэра, щӏэныгъэ тхуримыкъура? Трагедие защӏэу екӏуэкӏащ. Епщыкӏубгъуанэри, епщыкӏубгъуанэм дыкъыхэбэкъукӏри, зауэр, Истамбылакӏуэр, абы дыкъыхэбэкъукӏри, революцэр, граждан зауэр, нэфӏэӏуфӏэ къэнамэ Хэку зауэшхуэр. Абы ихьа напӏэӏупӏэр. А ди щӏалэгъуэм тегушхуэу Москварэ Ленинградрэ кӏуэжу занщӏэу я ӏуэху зэрыхъунум теухуауэ Тхьэм гущӏэгъу къахуищӏ, абыхэм я жьыгъуэр зыхуэкӏуэри зыми ищӏэкъым. Итӏанэ ахэр зэрыкӏуэмкӏи бгъэкъуаншэ хъунукъым. Урысейм къулейр гурыӏуэгъуэщ, мыкъулейри гурыӏуэгъуэщ, областхэм нэхъыфӏыуи хэтщ, ауэ зытрихьа зэхуэдэу. Къару зиӏэ щӏалэгъуалэр лъэпкъым егупсысу егъэсэн хуейщ. Итӏанэ лъэпкъым пщӏэрэ нэмысрэ зыхуэщӏыпхъэ къызэрыхэкӏахэр зэрыдиӏэр яжеӏэн хуейщ. Цагъуэ Нурийрэ Дым Ӏэдэмрэ я фэеплъ зыдэтыпхъэр Бахъсэнкъым, Налшык дэтыпхъэр. Абыхэм я алфавитра минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ щы гъэм Налшык къашэжу адыгэхэр зэреджар, мо учебный городок. Цагъуэ Нурий и адэм кърита мылъкукӏэ кӏуэщ абыжми Казань типографие цӏыкӏу къриша. А типографие цӏыкӏумкӏэ тхылъ къыдагъэкӏыу щыта, газет къыдагъэкӏыу щыта, газетыр зэбграшу щыта. Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и мылъкури тригъэкӏуадэу, и къарури тригъэкӏуадэу Тэрч къалэрэ Налшыкрэ я зэхуакум дэту адыгэбзэр ихъума. Сыт хуэдэлӏ ахэр? Итӏанэ а Бахъсэн щӏэныгъэлӏхэр. Алий и творчествэмкӏи, Алыхьым кърита, кърита и творчествэмкӏи, хузэфӏэкӏамкӏи, лъэпкъым къытхуищӏамкӏи, Алыхьырщ, Алыхьым нэужькӏэ и талантра ещанэу Дым Ӏэдэмрэ Цагъуэ Нурийрэ зи фӏыщӏэр. Ари кӏуэдыкӏейуэ маршынэм Бахъсэн къикӏыу мыбы къакӏуэу кӏуэдащ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, мис ахэр ящӏэкъым. Итӏанэ илъэсищ-плӏыкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, минитӏрэ пщыкӏущ гъэм илъэсищэ ирикъурт а Бахъсэн медресэр къызэрызэӏуахрэ. Лӏо екӏуэкӏар? Е зы статья жаӏа, е зы передачэ тӏэкӏу щыӏа. Сытри яхуэфащэт абыхэм. Итӏанэ лӏыфӏ куэди хэтащ, абы нэмыщӏи Къэбэрдейм яӏа, адрей адыгэхэми яӏа. Телевидением, дауикӏ, шэч хэмылъу, абыхэм теухуауэ лэжьыгъэ хъарзынэ елэжь. Газетми ялэжь шэч хэмылъу, ауэ иджы зэман хуейуэрауэ пӏэрэ жызоӏэ тӏэкӏу щӏалэгъуалэм зыкъэӏэтыжыным зыри политикэм гуэпхэн хуейкъым. Сэ лъэпкъ сыкъыхэкӏащи, мы лъэпкъым зыгуэр хуэсщӏэну си къалэн жиӏэу я щхьэм илъхьэн хуейт. Ар я щхьэм илъу школым къыщӏэкӏмэ тыншынут, ауэ школ программэри абы теухуакъым. Адыгэ историер ямыджмэ. Адыгэ литературэшхуэ уэ узыхуейм хуэдиз щӏэныгъэ ябгъэдилъхьэну уимыӏэмэ. Сэ щхьэгъэпцӏэж сыджэгуркъым, адыгэм литературэшхуэ диӏэкъым. Зэфӏэуву хуежьауэра, а зэфӏэуву хуежьар кӏуэдыжынкӏэ шынагъуэ щыӏэщ. Мис мы уэрэ сэрэ иджыпсту и щхьэ течауэ, фэрыщӏагъ хэмылъу дызэрызэпсалъэр щӏалэгъуалэм зэхахмэ, къэзыгъэзэн къахокӏ абы. Сыт хуэдэу щымытми, лъэпкъым и ӏуэху зытетым теухуауэ пэжыр зэхахыу, дыпсалъэу зедгъэсэн хуей. Итӏанэ, мис, псалъэм и хьэтыркӏэ сэ сызыхэт литературэр къызощтэри, прозэ итхыу зы щӏалэ цӏыкӏу сэ сцӏыхур. Зы къэмынэ мис а Къармэхьэблэ экспериментым къыщежьа, ар иджысту, иджысту къэса мыгъуагъэра, мыгъуагъэр щызэхаублар хыщӏрэ тӏу, хыщӏрэ щы гъэра, мис а анэдэлъхубзэр бжэкъуагъым щыкъуахуам. Сэ адыгэбзэ, адыгэбзэр, адыгэбзэр зыхэсхыу школым сыщӏэсар, пэщӏэдзэ классхэм адыгэбзэкӏэ сыщеджа, итӏанэ стхэну сыхуейти, нобэр къыздэсым адыгэбзэр зызогъащӏэ сэ. Уэри писатель сыхъун жоуэ модей укӏуэу зыгуэр тӏэкӏу пхьыуэ уеувалӏэкӏэ зэфӏэкӏыркъым. ӏуащхьэмахуэ журналым илъэс хъуауэ сыкӏуакъым, традзэн ямыӏэу гугъу ехьу. Нур журналым традзэнур къебэкӏыркъым. Сэ Нур журналым илъэсипщӏкӏэ сыщылэжьащ. Нтӏэ абы а зэманым къриубыдэу зэздзэкӏауэ Шотландием, Англием, Францием, Польшэм, дуней Европэм щыпсэу лъэпкъхэм я сабий уэрэдхэр жоуэ зэздзэкӏауэ зы тхылъ хуэдиз сиӏэщ сэ. СССР-м щыпсэу лъэпкъхэм я таурыхъхэр жоуэ сщӏэкъым къыдэзгъэкӏа зэрыхъунур, адрейхэр япэ изгъэщурэ. Бещтокъуэ Хьэбас и гугъу ищӏхэм жэщибл-махуиблкӏэ жылэр дытепсэлъыхьми тхуэухынукъым. Ауэ цӏыхухэм къахуэмыпсэлъыр усакӏуэм зы усэкӏэ жиӏэ и хабзэщ. Лъэпкъ яухъуэнщӏа, яуӏа зи къуэпсыр, уэ ущӏыхъунщӏам Имыщӏэж уи нэпсыр, уэгум допӏэстхъей, щӏылъэр егъэзджызджыр, ейуэ мы дунейр къощыр и нэджыджым. Анэдэлъхубзэмкӏэ. Сэ къахэсхынур къысхуэмыщӏэу тхылъымпӏэ напэм къытохутэ, къызэрылъэлъу си гурыщӏэ хэзыӏэтыкӏхэр си напӏитӏыр. Тхылъымпӏэ напэм къытохутэ, тхылъымпӏэ щӏыфэр ягъэхуабэу, сэ сызытету дуней хуитым зыкърагъэщхьу зыкъахуапэу. Къазэролъэлъри си гурыщӏэр, гурыщӏэ хъум и фэзэхъуэкӏхэр къызэджэу зэрахузэфӏэкӏкӏэ къызожьэ сэ зыкъызагъащӏэу. Зыкъызагъащӏэ, зыкъагъазэ, зраӏуэнтӏыхьыр, загъэфибл, гурыщӏэр макъым зэризагъэм кӏэлъоплъ ихьэну я гум илъщ. Къызэролъэлъри си гурыщӏэр къагъуэтыр яхуэфӏыбзэу макъ, я хуабэр ахэм зэхэзыщӏэ тхылъымпӏэр хьэрф кӏэрыхумэ магъ. Къызэхакъута, къызэтраукӏа лъэпкъ тхьэмыщкӏэ куэд уи нэгу щӏэкӏащ. Уэри уезэшащ, сэри сыжэщӏащ, тӏум ди ӏуэхури еплъ зэтехуэжащ. Дызыпэмыплъа къару гуэр къыкъуэкӏыу укъиӏэтыжыным сыщогугъ. Гупсысэнкӏэ сэ мащӏэщ схузэфӏэкӏыр, Тхьэм ищӏэнщ ижыну си гурыгъ. Накӏуэ Къэбэрдей уэрамым, хуиту дыбэуэнщ. Сщӏэркъым бампӏэр къыстеуами, дыкӏуэм нэхъ къэсщӏэнщ. Хьэлъэщ, дауикӏ, уи лъэпкъ ӏуэхуу зэхэзэрыхьар. Ди бзэ, си псэр зыгъэпсэхур къызэрабзыхьар. Накӏуэ Къэбэрдей уэрамым, зэ дыдэгъэтыж, лъэпкъ насып къытлъымысами, дегъэгупсысыж. Бзэр бгъабзэмэ бзэрэбзэнущ. Абы хуэфэщэн пщӏэ ебгъэгъуэтыжмэ, укъыдихыжынущ, уиузэщӏыжынущ. Бзэм и кӏуэцӏкӏэ къыщекӏуэкӏым ущӏэдэӏумэ, блэкӏамрэ къэкӏуэнумрэ я макъ зэхэпщӏэнущ. Бищтокъуэ Хьэбас и гууз-лыузыр адыгэм и гууз-лыуз хъун хуейщ. Щхьэгъэпцӏэжыр иджыпсту ӏэфӏми, щӏэблэм ди япэкӏэ дыдж ящыхъунущ. Дауикӏ, щхьэгъэтыншу ущыӏэныр тыншщ, ауэ улъэпкъынумэ, напэр щыпща махуэм уи унагъуэбжэр хуэпщӏыжауэ аращ.